Mathai thaina mamangaida chingsang parengsingna koisinba pukning huna phajaba ningthau panba apikpa lamdam amakhak leirammi hariba lamdugi ningthaudugi mamomloi amakhak phangjarammi mamingna hiyainu haina thole matamgi iselna asumlep tabana maram oiraga hiyainu mapung marai pharakle hiyainu saksu phajabada lamdamdugi miyamna kalaksai nongma ningthauduna mahaki khongmi lamni singaloina na umangda sa tanba chatlammi makhoina umangda changlakpa matamda ahal oiraba laining banupa amakhak yamna hangoiningai oiba maongda natai sada lairamba thengare ahaldu uba matamda ningthaudu yamna usitana yamna karemnabagi maongda asumna hairammi hey ahal asuk natai sada lairamlibasibo kadaida noma chatko chalo aina lakliba thabaksi mangol oigadaba mandre ningthaudugi karemnaba wangangdu tarurabagi matungda asauba amaga loinena lainingba ahalduna amuk khummi he ningthau nahakna aigi pibamsi uraga hangoi tukachana khalibado aibu karemnabagi damak madugi foldi lemna mangloi asi hairaga lainingba ahaldu ningthauda amuk sap taraklammi ningthau nahakna nahakki thawaidagi hena khanjariba nungsiraba nahakki amata poksabi hiyainu ngasidagi ahal oirabi hanubi amakhak onba oirsano laining ba ahal dugi wadu taruba matamda pakhatpa nungaitabagi saklon amata yawda hena dum hena noklaga karemnaraga amuk hairaklammi hey laining ba ahal nanga thengnabadagi aise arembada matam manglabane ithau toba nanglaroi ahal loibagi wakhal soibadagi nangna hariba mayamduna aisi pakhatkani haina khanbra ha thajagani khanbra asi hairaga ningthaudu manai masal singaloina sa tanba amuk chatkhirammi numidangi matam oiraklabada ningthau amadi manai singdu konungda amuk halaklammi lambi da lakpa matamda lamdugi prajamiyamna chibon ningthaugi amata pokchabi machanupidu hanubi ole haina hainabadu ningthauna tarammi singnabadagi ningthauna lainingba ahaldugi saptu asengbara asumbara haibasi khangningbadagi amata pokchabi machanupigi manakta sangsillaga yengi machanupigi oiramleba phibamdu uba matamda ningthaudu aduki matik thamoi sokna nungaitre mahakna lainingba ahalduda yamna usitana karemnarubagi damak machanupibu hanubigi saklon oiribani haina mathamoida masana masabu waraujarammi maharanisu machanupigi phibamsida yamna nungairamde hikna kaplaga ningthauda amuk asumna hairammi iningthau isanupi hainugi saktam sibu hanubigi saktamda adum leiragatra kanada pap torubagino isada asumna torisibo akhang ahe maiba panji tanaraga isase phanaba amukta honabiyo ningthauduna magi nupigi wadu munna tarammi sa tanba chatpada mahakna lainingba ahalduda usiludaba amadi karemnarubagi wari singdu doinamak losilaga ningthauna mahakki nupida asumna amuk khummi phare nahak kari shuwagano aina lamsida leiriba maiba maibi panji kayamarum kauraga isanupibu hanagi saktamda amuk halaknaba honagani asi hairaga ningthauna manai singda lamdamduda leiriba aphauba maiba maibi panji kayamarum konungda kakhatnaba yathang taure ningthauge yathang matung inna hairaba maiba maibi panji kayamarum konungda laknakhi aduga magi ahaiba mahai sijinaraga ningthaugi amata poksabi mamom hiyainubu hanagi saktamda hanjilhanaba yamna kanna honajarammi adubu pumnamak aremba tare hairaba maiba maibi panji kayana phauba ningthaugi machanupibu hanagi saktamda hanjilhanba ngamlaktabasida ningthaudu yamna nungairamde aduna mahakna manai singa sa tanba chatpa matamda taukiba thodok khudingmak mahaki nupi maharanida tamlage haina khalle asumna sa tanba numituda thokiba wari pumnamaktu loinamak chithada ningthauna mahaki nupida tamlammi ningthaugi wari singdu tarurabagi matungda maharanidu ningthauda hairakhe iningthau lainingba ahaldugi manakta chatlaga iningthauna langjaruba pap singdo ngakpinaba hajarusi mahaki thamoi penanaba asa athak sanalupa kharasu kacharusi saptubu kokpiranaba mangol nijarusi ningthauduna mahaki nupina hairak iba wadu yare thinthaba tawda ningthauna manai singda
ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯀꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ ꯀꯔꯦꯝꯅꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯄꯥꯞꯇꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯄꯥꯞꯇꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯥꯞꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯞꯇꯨ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯀꯪꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯆꯥꯏꯊꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯇ ꯁꯥꯞꯇꯨ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯆꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏ 10 ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 2 ꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟ, ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 2 ꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ
mama amadi mapana thambiramba apikpa yum ama amadi ingkholdu natana karisu laite. Mayamba ahal Yohen manaw anibu yamna piklingai matamdagi haungna mama amadi mapasakna yamna waana migi yumgi thabak suraga saunanaba yokcharakpani. Matamgi matung inna makoy ahumag sauba sarep phare. Loksing sauba thauna phaba wang sauba honaba kanba minungsi sauba thaksi khasi amadi sakta suda makoy ahumbu khungangi miyamna nungsina sonay. Nongma mayamba ahal Yohen tabak suba satpa matamda ningthawgi paujeldu mahaksu tarame. Mahak na mayumda halaglaga ningthawgi masanupigi waphamdu manaw anida asumna tamme. Yaima, Yohen ba, nakoy anibo tabro. Ningthawgi masanupidu ningthawda tarokpa sab amana hanubi ole haribase. Manaw anina komme. Iyamba, aykoy su tazare. Manaw atomba Yohen bana amuk makatarak lamme. Iyamba ani, nanaw na tajabadadi, iningthawna lamdam sibu kwaliba singsang paring sigi wangmada layba apikpa umangduda taru-taru ba pukri amakak layhay. Madudagi ising parakpa ngamba miyoyda ningthaw kubam galoy na mazaibe masi tajagani hay na tay. Manaw yaman na amuk makatarak lamme. Aykoy anibo piklingay matamdagi iyamba na yamna wana ima ipasak na yokpirakpa ni. Haujikti aykoy loy na magsawre, panggal thawna mapungpare. Isil inaw akoy ahum satlaga ningthaw na hariba wadu aykoy su laybak yengsi. Isorgi thawjaldagi may paklabadi mazaibe madu nanaw aykoy nigi ima saklabi itay mo ijage. Manaw anigi waphamdu tarabagi matungda Yohen manaw anida amuk hayrakki. Nakoy anibo ayhaki inaw ay napangbase nayahambadi kaya ada nungayraba. Nakoy anina hayrakliba wado ayhaksu kalamlibani. Adubo ay amuksu pakatli. Maphamduda chatkibami khudingmag amatta halakte haynay. Isingdubu layriba pukridugi manakta sauraba kayjaw amasu lay haynay. Karigumba maphamduda patanungdaga thoklagadi wakhalse khalubada nayambase amuksu haifam khangde. Mayamba ahalgi wadu taraga manaw anina amuk khummi. Iyamba nabu yabiragadi karishu mipaibigano. Asiba haibase mipum khudingmakta hek ima ipana pokpiba numitudagi tolaba lamanni. Isil inaw aykoy ahum sanglaga pukridudagi isingdu puraklaga aykoygi awabase amuktang koknanaba honasi. Manaw singgi wadu tarabagi matungda mayamba na ayabadu pire. Masigi matungda makoy ahumdu sananaba sem sarami. Makoy ahum na sana thaknaba potlamsing thangjaw yompak sagi sadong thawri amadi mainam puraga asum laklammi. Asum na asum potha lakpa na umangdu yorakle. Makoy ahum na yamna lapna pukri masadu layba ure. Pukri du uba matamda mayamba ahal na hay. Inawani, aykoy ahum matam karadi mapamsida lotlaga layrasi. Aduga laptak na kayjawdu kadayda lay kadayda chatli haybase yankisi. Pora mamagi matung inna pukrigi isingsi aykoy ahum na lawba ngamnaba hotnarasi. Mayamba na hariba wadu manaw aninasu yare. Makoy ahum na asongba habung amagi marumda lotlaga lay aduga pukrigi akoybagi mapamsingdu yengthoi. Adubu kayjawdu di uba phangde. Masin manaw ahum na sina na asum lepta yenglakpa matamda numidang waramgi matamda uri-wari singna khanjillaga layba amamba surung amadagi kayjawdu thorakpa ure. Kayjawdu pukridugi isingdu thaklabagi matungda hanagum surungda amuk sangki. Asum na masin manaw ahumdu sina na ahingdu habungduda adumak yareklammi. Matanggi numitta masin manaw ahumdu kayjawdu surungdagi thorakpra hayna koyang yengi. Aduga makoyna kay adubo supana na ba poram amakak sille. Amaromda kayjaw adusu masinjak saraktaba na maram oraga aram kaurangba polakpadagi umangduda masinjak thirurage haiduna surungdudagi thoraklammi. Aduga surungdudagi yamna lapna chatki. Asumna kayduna chathokringe matamsida manaw nupa atomba Yohen babu kaydo halakpra hayna yanghalli. Aduga mayamba anina makoyna purakpa kulaysingduna kayduna satkiba lambidugi mapada kaydubu phananaba asauba kom amakak taurammi. Kayduna komdu khangdanaba usawasa amadi unawana kaya marumna komdubu khumjille.
Makoina purakpa sagi sadongdu usawasa singduki marakta thamlaga kaidubu komjaududa phananaba hotnarammi. Tanjaduda manaw nupa atomba yuhenbana mayamba anida masinjak thiba chatkiba kaidu halakle haina ingit piraklammi. Panthaba tawda makhoi ahum hanagi habung marumda amuk lotlaga lei. Aduga kaidu mahaki makol surung tamna lakpadu khaurangna yenglaga lei. Kaijaudu apikpa umangduda masinjak phanglaktabadagi yamna sauna halaklammi. Asum lakpa matamda kaiduna masin manaw ahumna thamlamba sagi sadongdu ure. Sagi sadongdu uba matamda kaijaudu yamna ngaklammi. Adubu akoibada koina yengi. Aram khaurangbana henmankhibana kaidu khantharuba tawda sadong tamna chongsillammi. Matamduda kaidu sauraba komduda putharaga takhre. Miyoi kayamarum buchakhiba kaidu masil manaw ahumna purakpa sagi sadong aduna aroiba chaklen oikhirammi. Aduga thauna loksing leiba masil manaw ahumgi makhutta takhi. Kaijaudu komjaududa takhrabada thinthaba tawda makhoi ahumdu makhutta khulai pairaga kom tamna chinsilaklammi. Kaijauduna makhoi ahumbu uba matamda yamna sauna komdudagi chongkhatnaba honajai. Adubu mahak mapangal mayeng taba natana upai karimata leiramde. Panthaba tawda masil manaw ahumna makhutta pairiba khulai matengna tamthiraba kaidu hatokre. Asumna kudong thiningai leitrabada manaw nupa yuhenbana mayamba ahalda hairaklammi. Iyamba, ngasidi ay yamna nungaire. Matam kuina aikoina wajarakpasingdo koklagani. Laibak ningthaugi apamasu thungalaga aikoigi ima saklabi itemasu phanglagani. Manaw atombagi wadu tarabagi matungda mayamba ahalna amuk hairaklammi. Inausing, aikoina wajabase mapu mana ubadagi aikoida pangalosing habibadagi mi kayamana tawbangamdraba thabakse karisu leitraba isil inaw ahumna tawbangamlibane. Matam supada lamsibu ngaksenbiriba mapu mahakpu thamoida setna ningjagadabane. Asi hairaga makhata na manausingda siraga leiraba kaijaudubu makhoina purakliba thaurina pullaga ningthaugi manak tamna pukhrigi isinga loinena punabagidamak sem sanaba hairammi. Asumna makhoi masil manaw ahumna khudingmak sem saba loirabagi matungda ningthauge konunggi maikai tamna amuk khongsalakle. Amaromda leibak ningthaudi lainingba ahalduna takpirakpa pukhrigi isingdu lawba chatkhiba khudingmak amata halaktabaduda pukning aduki matik hena warammi. Masanupigi waringe mathaksida manai kayamarum amadi leibaktugi nupa kayamarum pukhrigi ising lawba chatkhiba singdu halaktabagi nungaitaba paw kayamarumsu tarammi. Pawsingduna ningthaudu pothafam khangdana hena wakhal wahallammi. Mapukningda mahaki amata poksabi masanupisi hanubi oina adum leiradra hainasu khanjarammi. Ningthaugi nupi maharanisu masagi matawduda tengtha kaplaga leire. Loinana ningthauda upai ama tawraga pukhrigi isingdu laurunabagidamak toina taksinjarammi. Amaromda masil manaw ahumdu leptana asum lakpana ningthaugi konung yaure. Sauraba asiba kaidu mayamba anina puraga pukhrigi isingna manaw atonbana puraga konung tamna lakpa matamda leibaktugi miyamna makhoibu taram oklaga harauba phongdoklammi. Praja miyamgi maraktagi amana hai kayada mathawna maringja leiriba masil manawno. Lamdamsigi miyoi kayana purakpa ngamkhidraba pukhrigi ising amadi miyoi kayagi thawai lawkhraba kaijaudusu makhoi ahumna halaga purakle. Kayada nungairabano. Asumna lamdamdugi praja miyamdu haraubagi ngamkhai leiramde. Amadi makhoi ahumbu thagatpasu loiba nairamde. Asumna ningthaugi darbarda lainingba ahalduna takpirakpa pukhridugi ising amadi miyoi kayagi thawai lawkhiba siraba kaijau aduga loinana thauna pharaba masil manaw ahumdu changlaklammi. Mayamba ahal yohenna ningthauda khurumlaga nolokna haijai. Iningthau tolaba isil inaw ahumna iningthauna praja miyamda haikhiba pukhridugi taruba isingdu pujarakle. Ising asina maja ipimabu hanagi saktamda amok halakpa ngamlagani do. Aduga aikoina purakliba taruba isingsi lawba chatkhiba miyoi kaya marumbu pikhamnakhiba tamthiraba kaijau asisu mapu magi thaujaldagi aikoina halaga purakle. Asi hairaga masil manaw ahumna purakliba singdu ningthauda katli.
Ningthaugi manaisingna pangthokpa ngamdraba thabak asibu thauna leiraba machil manau ahumna pangthoklaga taruba pukrigi isingdu mafamda katpaduda ningthaudu aduki matik ngakpana loire. Adubu amata poksabi masanupigi asengba sakdamdu yengningba ngauraba ningthauna machil manau ahumna purakliba isingdu yamna thuna lauraga lainingba ahalgi pautaki matung inna isingdu masanupi amadi ningthau masamakta chaithai. Angakpagi matawni isingdu hek chaithaba loibaga khudakta ningthaugi masanupidu hanagi saktamda amuk halakhi. Amuk hanna thajagi matawgum ningthirabi amata poksabi masanupigi saktamdu uba matamda ningthau amadi maharanidu haraubagi ngamkhai leitre. Matam kuina thawai wajarambadu kokhalliba thauna pharaba masin manaw ahumduda mahaki wasaktu ngakpa oina ningthauna mahaki amata poksabi masanupi hiyainubu ningthau khubamga loinena thazarage haina khalle. Asumna ningthauna masin manaw ahumbu athoiba atithi amagomna taramna oklaga masin manaw ahumda amuk hairaklammi. Thauna pharaba nupa ahum ngasidi nakhoi ahumgi thauna amadi loksingna matam kuina hanubigi saklonda lairuraba ayhaki amata poksabi isanupise hanagum amuk olanbire. Aduga miyoi kayagi punsibusu khangmu thakta pikhamnahan khiba tamthiraba kayaw asibusu halaga miyamgi akibasu kokhanbire. Nakhoi ahumgi lamansi punsisimagi oina ipana tolabane. Ipana aigi amata poksabi isanupi hiyainubu ningthau khubamga loinena thazarage haina khalle. Adubu nakhoi ahumni kanaduna aina thajagadabase. Aduga amana nakhoi ahumbu ipada sak taudo. Ningthaugi wadu tarabagi matungda masil manaw ahumgi iton ba yuhen bana khummi. Ipagumlaba iningthau aikhoi arapa khungang amadagini. Aikhoi ahummak isil naw ngaktani. Aikhoi gini haibada kanasu leitre. Iyamba ahalna ipa amadi ipa saktuna aikhoi anibusu saunaba yokpirakpani. Aduna iningthauna maza ibimabu iyamba ahalda thajabiyo. Makata na manaw yaimana amuk hairaklammi. Iningthau inaw aton mana haribase aigisu apambani. Aikhoi anigidi iyamba ahalna ima ipa saklibani. Maza ibema itaimabu imamakni haina khanjarage. Manaw aton ba anigi pakhomdu taruba matamda ningthaudu mapukning peladuna makata na nungsina thauna pharaba masagumlaba masil manaw ahumda amuk hairaklammi. Sanupa ani hojikti nakhoi karisu waruragano. Ipa pele nakhoi ani na kalakpa mihoba amata yawda nayamba ahalbu kayada luna khanjaba. Nayamba bu kayamuk nungsiba haibase ipa khangi. Nakhoi ani na haibagi matung inna afaba numit yenglaga ipana aigi amata poksabi isanupi hiyainubu nayamba ahalda ipana sauna luhongbirage. Luhongba nonganbaga ipana nayamba ahalbu laibaksigi ningthauphamsu sinarage. Hariba numittu yaudiba phawadi nakhoi ahum ipagi konungsida nungaina leiro. Thaujal haiba nakhoina sinanaw ahum tanaraga laibaksi chawkhatpa nungaiba santi leiba laibak haibado oinanaba hotnaro. Ipadi ahalgi matam oirakpana isasingi kumhaido yenglaga potharage. Ningthaugi wadu taba matamda kanasu leijiraba masil manaw ahumdu haraubaga nungaibaga mamittagi mapi sintharaklammi. Laikhidraba makhoibu taibang pansida pokpiramba mama amadi mapabu ningsinglaga kapcharammi. Asumna leibak ningthau amadi maharani na lamdamduda leiba phawraba panji kayamarum kauraga masanupi luhongbagi afaba numit yengi. Matungda leibak miyam khangna kanasu leijiraba thauna pharaba masil manaw ahumgi khwaigi ahal yohenda makhoigi amata poksabi masanupi hiyainubu luhongki. Loinana mathangi numitta ningthauna haikibagi matung inna leibaki phamnaiba singamadi mantri kayaga loinana mayanupa yohenda ningthauna mahaki khubamdu sinaraga leibak praja miyamda khanghallammi. Asumna yamna wana yumthong khuding changlaga thabak suraga manaw nupa anibu saunabu hotnaraklaba thauna phabata natana thaujalchu hairaba yohen lamdamdugi ningthau oikhi. Aduga mathauna marosingda sang tadraba manaw nupa anidusu leibaki maru oiba pham amamam pairaga mayambagi mateng panglammi. Asumna makhoi masil manaw ahumdu nunga yaifana
nungsi sanana laiminaki. Makoy ahumgi lengaklonda leibak praja miyamsu nungayay pana amadi amaga nungsi sanana panki. Ngasi mayamda tahanjagadoribasi Norwaygi phungawari imalonda handokjaraga mayamda tahanjabani. Wari handokpirakpa Suras Athokpam. Thaina mamangayda Norway hariba lamsida yamna khulingba inakaira khunba ningthau amakak palame. Hariba ningthausi gi masanupa taret khak pokname. Hariba ningthau masa pumnamaksi masak matauda loinamak phajai. Thauna lei tawbatabu makhoi taruk amadi pakhang yak laungna pharaklamme. Aduga iton tonba Rajkumar Bobti angang khara oiri mapangal mapung phadri. Adum oinamaksu mayambasingdagi mahak top na wakhal loksing aduki matik heli. Mapabung amadi mama ibemabu laigumna ningi. Leibak miyambu ikai khumnay awa ana tarabasingda mateng kayamarum pangi. Maram pumnamaksina leibak miyamna Rajkumar Bobpu mapabunggi sapsaba mahut silawgadawba ningthong masani haina sonarammi. Mayamba Rajkumar taruk aduna manaw nupa atonbabu matam supada kalak yengthiba phawi. Masi pumnamak ningthongna khangbana maram oiraga atonbabu mahakki manaktagi khak lapthok halamde. Makhoi tarukna umangda sa tanba chatpa matamda manaw nupa pugi hairabasu mapabung ningthongna yaramde. Maramdi ayamba matamda makhoina Bobpu phubi pakhon sibi mangon jauni hainasu laknabi. Hariba pumnamaksi oidunasu Bobna mayamba tarukpudi aduki matik nungsirammi. Nongmata hanggatna khumde. Bobna mapabong ningthauga loinana sa tanba chatli. Konunggi darbarda mifam saruk yai. Hariba pumnamaksina mahak khwaidagi henna loksingsingba helibani. Nongmadi mapabong ningthongna masanupa taret magkoksilaga asumna hai. Ipagi bungo taret mag. Ngasidi nakhoida pabong wa amakak haige. Muna taro. Nakhoy ayambana mapung maray pare. Nayum na kay panba yare. Ayna nakhoy pumnamakki mengonda imawgidamak hajanon jabadu ay pamde. Baramsina ipagilangaydagi apamba lan selthum sanalupa kuding magpuko. Aduga nakhoy taruk na nasana pamjaba imaw purakadabani. Aduga wapamamana nakhoy na lam koiraga imaw sing purakpa matamda isa tomba Bobkisu mahakasanagaddabi yenglaga imaw nupi amakak purakadabani. Ningthongna asumna harabada makhoi tarukna amuk khummi. Sumi, pabong Maharashtra takpiribado sumi. Aikhoisu yare. Aduga wapam amana inaw atonba Bobsu aikhoiga punna chatkhage. Mahaki apampamda kanana khangni. Ningthaudu noklaga amuk khummi. Hai apang masak muna takhone. Nakhoi loina maksatkhagadi konungda ipagi ana ek araklabadi kanana chendi songini. Adugi sumathakta mahakti nakhoi mayamdagi khoi angangni. Nakhoi na kayarakno mahakpu phobiribase. Mapabong na hairakpa khudingmag asumba oibaduda makhoi tarukmag mamaydu nganglammi. Asumna wafam pumba hainaba loirabagi matungda mathangi numitta konung thadoknanaba siam sarammi. Konung thadoklamday matamda mapabonggi makhong sokna kurummi. Aduga ayangba sagol tunglaga khongsanbadu haurammi. Makhoy na singpat turel lawbuk lamhang lamdam kayamarom phawraga asum lakpa matamda atopa ningthaw masaningol ngakta taruk pokpa lamdam amada thonglarammi. Masak matawda phajakraba ningthaw masa taruk na lakpagi maramdu khanglabada lamdugi ningthongna mahakki masanupi ningol tarukmag Rajkumar Singduda luhongbirammi. Makhoy loinamag luhonglabagi matungda makhoygi mapabong na harakpa Bobki nupi thibagi waphamdudi makhoi loinamak kaukhre. Rajkumar taruk aduna migi konungduda yamna nungaina leithoklamme. Yum phawba nisingdrabada nongmadi makubok ningthongna asumna amuk hairaklamme. Imaksa ningthaw aina hariba waphamse nakhoi lana khanno. Nakhoisu yum palabani. Nakhoina kuina ikugida leiba haibase aigibudi laibak yamna phai. Tawbatabu nakhoigi ahal lamansingna nungsa thiramgani do. Aibusu hauna khangdaba taragani do. Maramasina isasa nupi singji puraga
ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯣ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯟꯌꯥ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯒꯤꯂꯤꯖꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ 23ꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯛꯀꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯕꯣꯕꯇ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯣꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ: "ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤꯗꯣ." "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯨꯛꯀꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯣ." "ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯕꯣꯕꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯂꯦꯞꯅꯃꯛ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯕꯣꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯦꯕꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯃꯈꯜꯗꯨ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯄꯨ ꯔꯦꯕꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ: "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯔꯦꯕꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯕꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯒꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯒꯦ." ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯕꯣꯕꯇꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ: "ꯍꯥꯏ ꯔꯦꯕꯟ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ꯫ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯕꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯆꯦꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯜꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯜꯃꯣꯟꯅ ꯕꯣꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ: "ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯂꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ." ꯕꯣꯕꯇꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ: "ꯍꯥꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤꯕꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯐꯔꯦ ꯁꯥꯜꯃꯣꯟ, ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯦ ꯊꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯕꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯜꯃꯣꯟꯅ ꯕꯣꯕꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯜꯃꯣꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯕꯣꯕꯇꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ: "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯕꯄꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ: "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯒꯤꯂꯤꯖꯥꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ 12ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗꯤ
ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥ 6 ꯆꯨꯞꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯔꯦꯕꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯖꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯕꯣꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯕꯣꯞꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯕꯣꯞꯇꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯪꯒꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯒꯤꯂꯤꯖꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯕꯣꯞꯄꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯣꯞꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯟꯌꯥ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯖꯕꯃꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯔꯥ ꯕꯣꯞꯄꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯒꯤꯂꯤꯖꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕꯣꯞꯄꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯒꯤꯂꯤꯖꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯛꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯣꯞꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯕꯣꯞꯇꯨ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
Matamduda Helena na khummi. Aigi tawngamba nahaki thamoi lotli hariba mafamsida aina ningthina waite thoklaga nungsiba lei kaya marom thamlibani. Nahakti hingsabanina leinamgi mahutta mihing oina namlaboireko. Wafamduda hingsabana amuk hairakhe. Phagi tawbani aigi nungsibi hayeng khaidi adum tawno. Aigi thamoido thongjinda leite. Thangnaba kada leiriba upududa yaubani. Asumna hairaga noklammi. Mathangi numitasu Helena amasung Bob na upudo hangdoklaga yengba matamda karimata phanglamde. Handaksu Helena na amuk upudu ningthina leisu katlaga thammi. Numidangi matamda hingsabadu laklaga amuk hangdaklammi. Aigi nungsibi Helena mihing manam nammi aikhoigi kase. Hong hangi langjado ngasisu amuk saru thadaramme. Ai yamna hinadre mafamse lainingdre. Hojikta kasingse wai taiba loibada ngaribane. Ai yamna ware thabak singse tawbada. Masigi su mathakta nahaki thamoy yawba upuse dup thaumai tharibane. Helena gi wasida hingsabadu handakti mabukning onkhre. Maramaduna yamna nungsina hairakhe. Nakhoi taibong misi mapuroiba yamna ningbazatine. Ngasidi ai pele hai. Aigi iphamda arotpa amata thamlaroi. Aigi asengba thamoidi mafamsidagi singlon mapallana chatlaga leiba kana changnadraba ariba laisang amakhak leibani. Laisangdugi manungda samudraka phaunaba guha amakhak lei. Guhaduda angauba nganu thonggong amagi siom nungda nganu dugi marum oina yauribani. Wafamse kanadasu haidokpa yadeko. Karigi atopada haidokadoribano. Madugi kanaba leite. Mathangi numitta Bob amasung Helena singlaidu kauraga singlon mapangi wangmada leiba laisangdu tamna laklammi. Adubu laisangdu so achogba amakhakna lolaga leirambadu thengnare. Maramaduna khudakta singlaina hairakhe. Rajkumar, layoiraba nahakna thengnakiba mateng pangki hairiba kwaktu kau. Makhoidi mamit mana singbani. Mangonda thabaksi sinau. Soidanamak maipakani thintaragumsi. Asumna lairena haibagi matung inna Bob na kwak rebandu kaurammi. Khudakta rebandu laklammi. Aduga laisangi matolda thetpa kangsi matoldudagi sojaidu thengnabadagi mahakna piramlaga amuk pairaga chatkre. Masigi matungda makhoina laisangi thongdu hangduklammi. Aduga nganudu koitan tanaraga phai. Aduba laibak thibadi nganuduna question chenba matamda marumdu guhagi aruba isingda kokchinkhibadagi adum luplaga mangkhre. Matamduda Bobna khudakta nga salmondu ningsinglakhi. Maramaduna nga salmondu kauraga mahaki mateng pangnana pa hairammi. Masidagi nga salmondu ising manungda lupthakraga mayada karigumba amakhak omlaga phaugalakhi. Aduga nganudugi marumdu Bobta pirammi. Asomdana kamdauri giliza hingsabadu masada karigumba amakhak phaurakpadagi laisang tamna yamna sauna pairakhi. Adubu nganu marumdu Rajkumari Helena na nungda thomlaga khudakta thugaikre. Matamduda hingsabadu khudakta sirammi. Aduga laisangduga punna mangki. Hingsaba sikrabagi matungda surungda nung olaga lehauba Rajkumar amasung Rajkumari sing adusu mi amuk hanna olaklammi. Asumna makhoi loinamak singlaidugi manangganda tonglaga makhoigi mapabung ningthaugi manak konung yoraklammi. Nung oloroba mayamba sing amadi matay masingdu amato oina halakpaduda Rajkumar Bob amasung Rajkumari Helena makhoigi mathaunagi damak ikai khumnaraga mapabonggi ningthau mahut sinanaba warep laurammi. Ahal oiraba mapabongna kuina kainaruraba masasing amadi mamausing uzabaduda pukningda penjabaga loinana mahaki luhuptu Rajkumar Bobta upsinbirammi. Mataw asum tawna minungsi leiba thauna leiba Bobna leibaki ningthau oiraga nungaina pankhi. Ha lairang leinungsi taibang mioi pokidi kundo lairang nahakna sakhini punsi leipungi. Adubu khoyum layamgidi kuthap lai nahakna sakhini punsi leipungi. Aina angang oiringe matamdagi lairang nahaktabu pamjana yumgi akoibada hingkhol sinba thongna thakibani. Adubu aigi laibaksidadi punsi leipun haibado tambiramdre. Ahal matam oisilaktuna imang ikutna lamba phanglaba matam asida isa isu amata suyauda
Mateng pangbinaba kanasu leita sanariba kumaisibu yengbang amlibra. Ho nongdamba. Kari pap laibagino isagi amangwa marakta olaga sinanaba sinibiriba sibo. Ipaptudang amuktadi khangjage he nongdamba. Asumna machinda murum murum solaga Fugaina leisa tamliba kuthap legi makhong somle ahal oiraba Brojendro. Matomta laiba nupana panba yumban oirabasu imung mathong khangdaba imung ama haibadu oiramde. Asuki matik ningthijana taru tanana leiramme. Kumgi nonghau lakle nongju tha matam yorakle khungi pukri achaubagi mapalda hauriba yelang kengoidu numidangi chara oinabagidamak ibelei polang ama pairaga hekpa laklamme. Yelang kengoigi anauba matonsingdu pat pat thatlaga polangda hapsinba horakpa matamda pukridugi mayai magtada langphai chatkiba mapuroibagi asiba hakchangna musuk muna isingda tawraga leiribadu uba matamda makhutta pairamba polangdu leimaida takiba khanghaude. Matamdu maktada ibelei mitkap khangthok thorakhe manakta tumliba thabum ahumda ngairiba machanupigi kappagi khonjeldu tarakhe. Machanupidubu mathada pamkhatlaga mabuk pithaklamme. Mitkup kharagi matungda machanupidudi ningaidana amuk tumthakre. Ibelei machanupidubu pamna wakhal amadi khalamme. Sel tanbani haiduna langphai chatkiba mapuroibadubu khudong thiba tarabra haina makhalle. Kadomdagi mihulno khangde mahakna mamangda ukhiba pukri achaubadugi manakta chatpa pamnaklamme. Laitaba sukam ngamlaktabadagi mahakna tumliba machanupibu mananganda posilamme. Apaba kamal amakhakna amuk masadu thungnaba yasilli. Aduga mwara mathakta leiriba musi ngaliba podondu pairaga yum adudagi thoraklamme. Asum lakpana pukri yoramdai khongnang makhongdu yoksilakpa matamda nong aduki matik kanna haitharakhe. Pikliba machanupidu kampalduna yomsilamlaga khongnang makhongda thanamme. Aduga mahak pukridugi mapalda koina sialaga mapuroibabu kaujaramme. Adubu asum tho'o haina tamkhibana pukri mapal adudagi khongpham chahudabadagi pukriduda mahak adumak haithakiramme. Masina mahaki aroiba oikhiramme. Nong marak aduda angangdusu laukhat pinaba thembinaba kanasu yauda kanna kaplamme. Angang asigi yakna kappagi khonjel sina khongnang sibu koliba lairembiduda sauna ayetpa piramme. Lairembina sauna angang sibu hatlage haina akanba sabtra amada khongnang mathak adudagi chongtharakhe. Adubu angang asi uruba maktada lairembi asigi asauba pumba loinamak ingthakiramme. Nungsina angang asibu pamkhatlamme. Adubu hairiba matam asimakti khongnang makhong asimaktada layam khundenagadaba matam oisilaklamme. Khongnangdugi lairembi asina khanglamme. Madudi angang asibu layamna yenaduna soidanamak chakragani. Maramaduna angang asigi thawaidi kallage haina khanduna mitkup adumaktada Brojendrogi ingkholda laklamme. Aduga kuthaplai makhongduda angang asibu sumbiraga asumna hairamme. He angang nahakna aihakpu ngasi sumatpa ngambagumna matam chupada nahakna mipum khudingmakki thamoibu sumatpa ngamba oyo. Nahakki punsina leiri makhai awaba haibadu masak khangdaba oijo. Asi hairamlaga khongnang lairembidu mafam adudagi mangkhiramme. Masigi matungda mathangi numitni nungtigi matawgum Brojendro numitna nongpok singkhai hulaktingai matamdagi haugatlamme. Waisit wairam ningthina tawraga iruja maithajaba loiraga korau hanba ipa ibungoda maira katlamme. Asumna maira katlingai khurumjaringai matamda angang macha amakhakna kappagi khonjel amakhak taraklamme. Uisilamba mamit anidu yamna thuna pangthoraklaga koirei leiraga yenglamme. Asum yenglakpa matamda sumang matonda hauriba kuthaplai makhongda phiyom macha amakhak taribadu urai. Phiyom adusu lengli sari tawbagum tawi. Brojendro phiyomdugi manakta chansilamme. Aduga yengluba matamda hek yengbada yamna nungsiba angang amakhak oiramme. Matamduda mahak yamna harauna ngasidi korau hanba ipa ibungona
ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯝ ꯍꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯆꯍꯤ 9ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯔꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯦ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯦ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯄꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯎ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯔꯁꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯏꯄꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯑꯩ ꯎ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯩꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯦ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯞꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯦ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯁꯨꯗ ꯍꯪꯉꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯤꯌꯦ ꯏꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯃꯣꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ
ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯅꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯅꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯁꯦ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ, ꯅꯄꯨꯁꯦ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯐꯨꯝꯕꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯂꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯎꯠꯆꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ, ꯇꯝꯐꯥ, ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯒꯤ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯂꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯊꯥꯞꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Makhoi ahum kuthaplei gi kada changlaklaga kuthaplei gi mafi marol pumba loinamak chaikhairaga koyeng yenglamme mamai thangda mamana mopak to haigatluba matamda khudop amakhak leiramkhi khudop tu ta pairaga kanage khudop no haina hanglamme matamduda kuthableina mage khudop ni konsangdagi ngarangta lorubani haina khumlamme wafamduda mamana adudi nangge khudop oirabadi khudopsi nangonda chafam thoi sizillu haina hairamme adubu kuthableigi khusa taramakta khudop tu amata charamde aduga tamphada sizilluba matamda tamphagi khuning thauda chap charamme maduda kuthableidi khanjanaraga leiramme matawaduda mamana minai nupi nangbu isadagi hena aina luna chana torubagi mahina ngasidi huran chithi toraga ithak karakle huran bi nahakti chapchana huran bagi chairakto phangba tai asi hairaga kuthableigi makhut khudang du pairaga singlaga puraklamme makhoi gi sangol sangaduda purakhe aduga matam chuppa pullaga thamliba tamphagi mapana sijinaramba sagol angobadugi mathakta kuthableibu punchilamme aduga sagol dugi asaldu thadoklaga sagol du thadokhiramme sagol duna maikei salai khangdana uwada masadu thomjinlaga koisen chelamme maduda kuthablei sagol mathakta mamit ishilaga khangjeramme singpa turel narak mongsong kayamarom phauraga asum chelakpa matamda sagol du sayol amagi matungda ningthau panba lam amagi umang amada thonglaramme umang asigi mayaida likli gi sing amakhak leiramme likli gi sing asida sagol du gi makokna thengjiluba matamda likli gi sing du pungkai kai khiramme aduga sagol adusu makok kairaga khudak tuda sikhiramme sagol gi mayang lenda pullaga leiriba kuthaplei mahakna ngamnaba muktheklaga pulliba adudagi nanthoraklamme likli gi macha singdu pai pairaga koyeng yengcheramme matamduda ningthaugi lanmi kayamarum thuna yangna laklaga kuthableibu pharaga pukhiramme aduga ningthaugi manakta purakhe ningthauna mahaki puja taunabagi damakta saraga thamliba likli gi singdu kuthableigi sagolna thugaire taruba matamda sauba henman khibana thang satlaga kuthableigi mangak kakke haina tawramme matam adumaktada matam kayagi mamangdagi khongo haiba sukya yadaba pon manungda haplaga leiriba tamnadu nungsina khongladuna isai oina salaklamme mayekti asini asawbana mang tharaga pangthokpa thabakti ningamdabana mahaini tamnagi nungsiraba isai gi sur amadi mayektu taroba matamda sawgatlamba ningthaudu khudakta ingthakhiramme aduga kuthableida matau karamna likli gi singdu thugaikibano haina hanglamme kuthaplei awaba amata phauda thokiba thodok pumnamak tamlamme mahaki wari singdu taruba matamda ningthaudu asuki matik nungaijaramde ningthauna kuthableibu magi konunggi haipalepal senanaba oina haplamme masidagi mahak numit khudingi haikol laikoldu sit nana senglamme lei makhong somlamme akangba una kaya marum khundoklamme amadi haipalepal pumba ising saibiraga til taba yengsillamme haikol asida hauba pungthon pambigi masa marakta ningthaugi tamna hapa pondu hek hek yalaga thamme nongmadi mi chikpa numit amada kuthableina pungthon pambi adugi makhongda pungthongi akangba kelakpa manasingdu khundoklaga leiramme matamaduda imagi ibiama kuthablei haina nungsiba khonjelda kaurakpagi khonjel amakhak taraklamme mahakna khonjeldu kadai waidagi lakpano haina koirei leiraga asum yenglakpa matamda pungthongi masa marakta pon manungda yauraga leiriba tamna adudagi oiramkhi yamna ngakna tamna aduda munna yenge matamduda tamnaduna amuk hairakhe imagi ibema ayakse nahaki namani nahakna imabu amukta thadokpiyo kana udringai matamda ima amuk tanna halakke tamnagi wahaiduda thajaraduna kuthableina tamnadu thadokpikhiramme tamnadu asum pairakpana tamphagi yumgi sumangda hauba haikha pambi amada tonglaga leiramme matamduda mangon masida mama masadu sana lupa kaya marum puthoklaga senglaga leiramkhi
Matamduda tamnadu yamna thunamak pasilaklaga tamphage khutop amadi mamagi lik amaga chelaga pukhi. Mama machadu tamnagi matung inaraklaga tanaraklamme. Adubu tamnaduna yumdugi maningda laiba komduda khudop ka likkadu thadaramlaga adumak pairaga chatkiramme. Matamduda mama machadu kokchaubi karamme. Mangonda thuna laklaga sanalupasingdu loinamak thamjilamme. Aduga laikagi pakhang macha amani sel piraga neklamme. Aduga komduda kumhalaga khudop ka likkadu thibinaba hajaramme. Pakhang macha singduna komduda kumlaga ngaihak thirabagi matungda komdugi manungdagi chap manaba chawba khenaba khudop ani khakka lik amaga thengnaramme. Khudop anidu uruba matamda mamadu khudikmak khanglakhe. Haujikti mamadu aduki matik saubana loikre. Mi leite haiba kauthokpa makhai machanupi tamphada yamna thina saiba horaklamme. Kuthap leibu minungsi yaudana achum aran ningthina khangdana tanthokpikhibagi ningamdabana maram oiraga machanupida huranbi mihatpi haina chairamme. Khudak asida pakhang masasing adusu chatkiduna thengna mi khaida paudu mathang sandokhiramme. Asumna tamphasi huranbini mihatpini haina khungangdugi miyam singna hangoiba tukachaba phaunarakhe. Asomdana kamdauri tamnadu pondugi manungda amuk pasilaklaga laikre. Aduga kuthap laida makhatana amuk hairakhe. Leibak asida matamamada maharani amakhak palamme. Mahakna napabungbu pharaga namdana mahaka luhongki. Masanupa ama lairabagi matungda maharanisu laikidre. Masanupa adu thaduklamadu yadabana napabungna ningthau oiraga mafamsida adumak laiki. Nama aihaksu laibak thiba thodokta laikidre. Aihakna laikidrabagi matungda nongma napabungna ima isabu thiba lakki. Adubu amuk hanna phangkidre. Phare adubu hojik nahak napabungda masak taklo. Kuthap laina matau karamna ai pabunggi masani haina takani haina hangjeramme. Matamduda tamnana amuk wahi parengsi hayo haina hairamme. Laibak thiba mapok natte isorna changeng amagidamak hingalibane. Asomna mathangi numitni ningthaudu laikol yengba koithoraklamme. Matamduda laikol somlibi kuthap laina laibak thiba mapok natte isorna changeng amagidamak hingalibani haina wahi parengsi hanjin hairamme. Ningthongna kuthap laiki manakta changsilaklaga wahi parengdu kanana takpibano hairamme. Matamduda kuthap laina imana takpibani haina kumlamme. Ningthongna amuk namadi kadai haina hanglamme. Maduda kuthap laina ponda makhut thilakpa matamda pon manungduda tamnadu yauramdre. Masigi matungda thokiba wari pumnamak loinamak tamjaramme. Mangluraba machanupi amuk phangjabaduda ningthaudusu aduki matik haraujaramme. Mitkup asidagi kuthap lei Rajkumari ama oina nungai yaifana laikhiramme. Aduga amaromda tamphadi huranbi haiba mingthol asina yumdagi mapal thokta adumak ningamdana laikhiramme.